et tervist . meil on hästi magus pealkiri sellel ettekandel nüüd pärast lõunat . aga tegelikult see teema nii väga magus ei olegi . aitäh . teemaks on siiski see , et mida kasutaja ehk siis keelekasutaja peab tegema , kui ta seisab silmitsi küsimusega , millist varianti mõnest võõrsõnast kasutada . kus see küsimus tekkis ? See küsimus tõusetus eelmise aasta sügisel Kuressaares , kui minu käest küsiti , Kuressaare Ametikooli kondiitri eriala õppejõud küsis mu käest , et kuidas on õige öelda , kas eklär või ekleer ja meil tekkis Tiinaga kohe mõte , et hea küll , aga uurime natuke seda tausta siis . ja keelenõust , EKI keelenõust on seda küsimust ka küsitud umbes 10 korda . ja meil tekkiski küsimus , et mida siis keelekasutaja peab tegema , kui tal on ees mitu varianti , kui tal on ees rööpsed kirjakujud , kuidas see on ajas arenenud , see küsimus . ja me vaatame just võõrsõnu . vaatame võõrsõnu ja vaatasime selle küsimuse kontekstis , et kuidas me ühendsõnastikus saaksime kasutajat aidata . kas me saame talle anda mingisuguseid teeviitasid , et ta saaks orienteeruda selles valikute rohkuses ? me vaatasime minevikku natukene , vaatasime ka olevikku , vaatasime korpusi ja tuginesime peamiselt kahele publikatsioonile , millest üks ilmus just äsja . ja täpselt sellel ekleeride ja ekläride teemal . aga mitte ainult . Prantsuse keel on selline keel , kust eesti keelde on tulnud hästi palju sõnu , sealhulgas väga palju kokandussõnu . ja oluline on märkida , et 10% ehk siis iga kümnes võõrsõnade leksikoni viimase väljaande märksõna on märgendiga , et ta on tulnud prantsuse keelest . mitte tingimata prantsuse keel ei ole algkeel , aga ta on olnud näiteks vahenduskeel . ja prantsuse , itaalia keel , kaks keelt , mis võib öelda , on kokandussõnavaras küll liiderkeeled või noh , moodsama sõnastuse järgi võiks öelda ka liiderlikud keeled . ja ekleer ja ekläär on lihtsalt hea sõna , mis näitab seda , kuidas üks võõrsõna on muganenud . ekläär ä-kujuga on ta alates vist 60-st olnud eesti keeles ja e-kujuga alates vist 2013-st . ja siin mängib rolli ühe tänase kõneleja panus sellesse keeletoimkonna otsusesse . aga natuke vaatame , mis on ekleeri ja ekleäri eellugu ja mis nende praegune vahekord on . praegune vahekord on umbes selline täpselt , et 10 aastat tagasi suures eesti keele korpuses oli , sellest eesti ettetenten korpuses , oli ä ja e kujuga ekleere ja ekläär täpselt ühepalju . nüüd järgmised korpused sisaldavad kõiki eelmisi . aga uusimas ühendkorpuses on ekleer üle 10 korra sagedasem . et enam ei ole mingisugust kõhklust , mida keelekasutajad on arvanud paremaks kasutada . ja nüüd vaatame natuke minevikku . no ilmselt siinsetele kuulajatele pole vaja väga kaugele ajas minna , et enne 18. sajandit , noh , me teame , et seal väga palju mittevaimulikku kirjandust ei olnud . olid näiteks sõnastikud , aga nendes suurtes sõnastikes või tähtsamates sõnastikes , mis ilmusid , seal väga palju kokandussõnavara ei ole , et see sõnarühm kindlasti ei ole esilduv , et seal on teised märksõnarühmad . küll aga , mis oli hästi tähtis verstapost , oli Kaisa ehk Kristiina Varg 1755 avaldas rootsi keeles ühe suure kokaraamatu
ja eesti keeles ilmus see 1781. See oli tõeline plahvatus kokandus sõnavaras ja sealtkaudu ka eesti keelde võõrsõnades. See on üks hästi tore raamat, soovitan kõigil see tigarist üles otsida. Seal on fantastilisi asju, sest ma tean, et keeleuurijad vahel ütlevad, et see risustab nende korpust, aga üldiselt me leiame sealt väga palju põnevat. Me leiame sealt näiteks crème brûlée just sellisel kujul, ütleks nüüd kujuga. Ilmselt see on rootsi keele mõju. Prantsuse crème kirjutati rootsi keeles kreemiks, aga rootsi keeles see ee kirjutati ääga, tuli eesti keelde, aga eesti keeles, no mine võtta kinni, kuidas me ääldasime, aga ilmselt ikka mitte eega. Ja alguses oli tegu tõesti mõisaköökidega, et tava perenaistele levis selline retsepti kogumik või üldse koga raamat laks levime hiljem 19. sajandil. Ja alguses oli tegu tuulemunkidega. Tuulemunkid selle pärast, et tuleb soome keelest. Vargi tõlkija oli soome rootslane Johan Litander. Ja see munki sõna, sellepärast, et see kukkel meenutab munga pead ja tuul sellepärast, et ta on Rootsi veeder ja Saksa vind eesliitega. Ekleeri kui sellist tollal veel ei olnud olemas. Küll olid olemas sellised küpsetised, aga ekleeri nimetuse seda prantsuse keeles alles 19. sajandi keskel. Mis eesti keelega juhtus? Me ei tea tegelikult. 1927 me leiame selle sõna me ei leia, me leiame selle asja. Me leiame selle ühest väga vahvast kokaraamatust, kus on fotoillustratsioonidega täiesti autentsed ekleerid, aga nimetatakse neid täidispätsikesteks. 62. aastal esineb ta erialakirjanduses kujul ekleer ja 65. aastal kujul ekleer. Millal ta täpselt esmakordselt esines eesti keeles? Ega me seda täpselt ei tea. Õis 60. oli juba sees. Ja jää või jee, siin ütleb Aavik 33. aastal, et eesti keeles tuleks kasutada lihtsustatud ehk eesti pärastatud kompromiss hääldust. Nii saame prantsuse mairi häälduseks tema soovituses nii hästi mair kui ka määr. Ja mis see AI teeb siis eesti keeles? See prantsuse AI on tegelikult ei midagi muud kui lahtine E kinnises silbis. Kinnises silbis ta hääldub lahtise E. Prantsuse keeles need E-sid on mitu. On veel kinnine E, on tumm E ja neid öö-variante on seal veel mitu. Aga mis on siin oluline, on see, et konsulteerisime Pärtliga ja see kinnitas meie aru saama sellest, et tegelikult lihtsalt segadus tekib sellest, et eesti keeles täpselt samasugust häälikut ei ole, et lihtsalt prantsuse lahtine E paigutub kuhugi eesti E ja ää vahele ja nii sellepärast me võime tajuda seda ka ääna. Ja sealt see segadus just nagu tekibki. Ja nüüd ma annaksin sõna Tiinale üle, kes räägib keelekorralduslikust aspektist. Kus see pulga? Nii, tere. Püüan siis jätkata Madise juttu sujuvalt ja rääkida üldisemalt rööpkujude esitamisest. On põhjust arvata, et tänapäeva eesti keeles on rööpkujusid rohkem kui varem. Põhjuseks peetakse siis webimeedia ja peamiselt inglise kakskeelsuse mõju. Sellele on osutanud näiteks John Bellamy. Samuti on üldine trend, et kirjakeele standardid tänapäeval laienevad ja räägitakse ka D-standardiseerimisest.
Rööpvormide esituse teema kerkis esile just seoses ÕSSi ja ÜSSi info lõimimisega, mis sai alguse aastal 2019. Ja muidugi on aktuaalne ka seoses sellega, et 2025. aastal ilmub järgmine ÕSS teatavasti. Ja ÕSSi norminguid ja soovitusi automaatselt üle ei kanta järgmisesse ÕSSi, vaid need vaadatakse üle ja vajadusel ajakohastatakse. Ja sõnaraamatu tegijatele tekitavad siis rööpvariandid spetsiifilisi, leksikograafilisi ja keelekorralduslikke küsimusi. Seal hulgas näiteks, et kust läheb piir üldkeele sõnaraamatus aktsepteeritava rööpkuju ja nii öelda ortograafia vea vahel. Või milline peaks olema preskriptiivsuse ja deskriptiivsuse vahekord üldkeele sõnaraamatus rööpkujude esitamisel. Ja eelkõige muidugi küsimus, et kui palju ja millist infot siis rööpkujude juures anda selleks, et keelekasutajad suudaksid teha valikuid, teadlikke valikuid. Kui need olid siis leksikograafide küsimused, siis keelekasutajatel on muidugi omad küsimused. Siit on näha näiteks Eesti Keele Instituudi Facebooki lehel kommentaaridest. Need on kommentaarid ühele keeleseutsule, mis käsitles just rööpvorme. Ja keelekasutajad on siis küsinud, et kui õigeks peetakse mitut rööpvormi, et kas see ei vii siis normeerimatusele ja normide kadumiseni. Ja keelenõuandest on küsitud näiteks, et kui öeldakse küsijale, et on mitu varianti, mõlemad on õiged, siis tihti peale küsitakse, et aga milline see kõige õigem ikkagi on. Õpetajad muretsevad, et kuidas saab kontrollideks õpilane oskab kirjutada, kui on mitu õiget kuju ja keeleõppija muretseb jällegi, et kas on vaja rohkem õppida, et omandada siis on vaja mitu rööpvormi. Et kui me ekleeri ja ekleeri puhul nägime, et rööpsed kirjakujud on tekkinud selle hääldustava muutumise tõttu. Ehk et varem soovitati pigem hääldada AI sisaldav, prantsuse AI siis ääna ja nüüd me pigem hääldame teda eena. Siis muidugi teiste näidete varal me näeme teisi tekkepõhjuseid rööpvormidel. Seal hulgas siis näiteks eri keeltest lähtumine mugandamisel. Kas me lähtume lähtekeelest või vahenduskeelest. Et senises normingus on näha mõlemad praktikad. Näiteks aaria ja aaria jõtiga ja aaria iiga. Normingute puhul me näeme eelistust siis lähtekeele kasuks ja see vastu indikeerima ja inditseerima puhul me näeme siis eelistust hoopis vahenduskeele kasuks. Ja rööpvorme tekitab ka mugandamisel siis pearõhu nihutamine, sõna lühenemine. Näiteks siis 99. aasta ÕSSi toodi bistro kõrvale ka kuju bistro, mis tegelikult ei ole. See on siis üks näide sellisest kunstlikust või jõuga rööpvormi tekitamisest. Siis on veel erimääral mugandatud kirjakujud, mida me näeme siin selle popcorni näitel, millest on üsna mitu kirjakuju levinud. Sulgudes on siin ühendkorpuse andmed, siis kui palju seda on kasutuses. Ja ka häälduse ja kirjapildi lahknevusest tulenevad rööpkujud. Ja kui ma ütlesin, et rööpkujusid tänapäeva keeles on ilmselt rohkem, siis tegelikult on neid muidugi kogu aeg olnud. Ja neid on ka ÕSSis olnud. Ainuüksi aktsepteeritud rööpvorme on seal üle 500 artikli ainult võõrsõnade kohta. Ja seni on siis rööpkujude norminguid ja soovitusi reguleerinud selline suhteliselt keerukas süsteem. Et see tabel on tehtud siis ÕSS 2018 põhjal, et kõigepealt me näeme võrdseid rööpvorme, näiteks siis kebab ja kebab, neid aktsepteeritakse võrdselt,
Teiseks on siis selline parem soovitus, et vanill on parem kui vanilje. Kraadi võrra rangem soovitus on vaatasoovitus, mis ütleb siis, et võõrsõna sushi on parem kui tsitaatsõna sushi. Kõige rangem soovitus on siis, see nagu vahepeal töötab ja vahepeal ei tööta. Kõige rangem soovitus on siis noolega soovitus, kus mitte soovitatav variant on siis loogelistes sulgudes. Seda me näeme siin siis selle indikeerima ja indikseerima puhul. Ja, nii. Ja siis on veel kaks kaudset või varjatud soovituse varianti. Et siia paigutub siis see Kleeri ja Eklääri juhtum näiteks, kus seletus antakse ühe variandi juures ja teise variandi juures seletust ei anta. Ehk et siis senise normingu järgi oli ikkagi Eklääri soovitatavam. Ja Eklääri kuju siis ka mööndi. Ja viimaseks võib siis pidada selliseks kaudseks või varjatud soovituseks veel ühe rööpvariandi esitamata jätmist. Nagu näiteks Guanaco on esitatud ainult ühe aaga, tegelikus kasutuses on ka kahe aaga. Et sellisel juhul me muidugi ei tea, et kas ta on esitamata jäetud sellepärast, et ei ole teada, et selline kuju esineb keelekasutuses või siis sellepärast, et seda ei ole aktsepteeritud. Nii, aga näitan veel, kuidas need samad variandid on siis ühend sõnastikus esitatud. Et ühend sõnastikus sellist ja siis ka uues õssis ilmselt kuidagi niimoodi nad tulevad. Et näiteks see kebaabi lugu on siis niimoodi, et kebaab on sünonüümid ja siis on selline rubriik nagu õss selgitab. Paljud on kindlasti sellega tuttavad. Õss selgitab annab siis palju lisainfot, mille najal me loodame siis, et keelekasutaja tuleb toime selle valikute paljususega. Et siin on küll ainult kaks sünonüümi. Et siin siis räägime õssi selgituses normingu kujunemise ajaloost ja siis sellest, kuidas kirjakuju ja käänamine on seotud. Kui õss siis, tead, nagu ma ütlesin, eelistas kuju vanill, siis ühendsõnastik annab nad võrdsetena ja ütleb, et mugandamiskäigult on mõlemad võimalikud ja annab ka kasutussageduse kohta infot. Ja oskussõnastike najal on siis näha, et mis valdkonnas siis kumba eelistatakse. Nii ja jälle see Eklääri ja Eklääri, et ühendsõnastik tegeleb sellega siis nõnda, et ütleb, et mõlemad on sobivad, aga eelistatum on Eklääri. Siin on ka põhjendus, miks see soovitatavam on. Ja igal soovitusel on antud põhjendus. Ja on näha ka normingu kujunemise ajalugu. Ja. Siin on kiirelt veel näitan, kuidas ühendsõnastik annab sellise nii öelda siis levinud eksimuse või ortograafia vea kohta infot. Et siin siis on põhjalik selgitus, et miks seda peetakse peaks. Ja viimaseks näiteks on siis selline granadilli sünonüümide pesa või pusa, kus on viis sünonüümi. Ühelegi otseselt eelistustele ei ole antud, aga oskussõnastikest on siis näha, mis valdkonnas mida eelistatakse. Nii, aga kokkuvõtteks. Oih. Nii, kokkuvõtteks siis ütlen, et ühendsõnastik püüab rohkem informeerida, vähem õpetada ja rööpvormide esituses me lähtume tegeliku keelekasutuse andmetest ja valikute hõlbustamiseks rööpvormide paljususe korral anname rohkelt infot etümoloogia, normingu kujunemise ja kasutussageduse kohta. Anname näiteid ja märgendame, kui võimalik. Ja ka uurime kasutajat, mida kasutaja vajab valikute tegemiseks, seda siis EKI kasutusuuringu
projekti raames, mis praegu on käimas. Ja ma tänan kuulemast ja jätan lõpetuseks ühe, mida te vist juba nägite, ühe keelekasutaja pildi ja tema valikutest. Nii, aitäh! Aitäh! Huvitava ettekande eest. Ja nüüd meil on ilusti 5 minutit küsimusteks. Kas on saalis tekkinud mõtteid, soovitusi, küsimusi? Ma teen siis ise otsa lahti, et seal teie tabelist oli väga ilusti näha, kuidas järsku see kleer läks oluliselt populaarsemaks, eks ole. Et kas seal on kuidagi seotud ka, et need uued tekstid, mis tulid korpusesse, kas need on ka siis näiteks veebitekstide kaudu just tulid või kas te vaatasite, kas need olid kuidagi žanriliselt ka oli seal erinevust sellel juurde tulekul või kust see lõviosa tuli neid uusi kasutusi ekleerile nii palju juurde? Me väga sinna sisse ja tõepoolest ei vaadanud. Me täpselt ei tea praeguse seisuga. Aga nüüd ma arvan küll. Ma arvan seda, et asi ise läks populaarsemaks pärast seda. Teine asi, mis on nüüd populaarsemaks, on Macron, mida just viimasel ajal on hakatud siin müüma ja nautima. Vastuseks küsimusele, mis korpuse sisu on, täpselt praegu ei tea. Aga menüüsid ta küll ei sisaldanud, jah, seda me vaatasime. Jah, ma mõtlesin, et huvitav on ka see erinevus just, et mis on seal kirjakeelse teksti ja kuidas me suuliselt, eks ole, räägime, et kas suuliselt on siis ka toimunud niivõrd suur selline nihe, aga no seda ei saa. No suulisega on raskem. Suulise kõne korpust oleks üldse väga põnev uurida, kui see olemas oleks ja kättesaadav oleks, aga seda praegu ei saa. Jah, nii. Ja siis palun siia saali. Mul tuli lihtsalt üks märkus meelde, et 18 aastat tagasi kirjanduse tunnis oma kirjandusõpetaga vaidlesin, et kas on õige Voltaire või Voltaire. Ja kirjandusõpeta pani mu paika, et õige on Voltaire. Ajad on muutunud. Jah, see konkreetne näide on meil vist ka seal oma Eclairi artiklis sees, et tõepoolest leidsime 2 erinevat Aleksandra Dumas romaani hääldusjuhist ja ühes oli soovitus hääldage äega, teises hääldage eega. Need soovitused on varieerunud ajas. Millal just sinu õpetaja õppis, eks ole, et võib-olla tema just... 70-ndatel. No just, jah. Siis oli ka sään, aga nüüd on seen. Aga üks küsimus on viibi ka tegelikult, et kas ei ole mitte vanill, ei ole midagi tööstuslikku, samas kui vanille peaks olema looduslik. Ma nagu mäletan midagi sellist. Päris nii ei ole. Ma olen kirjutanud artikli, mis ilmus eelmisel aastal. Ainult vanilli ja vanilja kohta, kus on... Siis on vaniliin või midagi sellist? Vaniliin? Vaniliin on, jah, tööstuslikult saadud. Olgu. Jah. Aitäh. Jah. Taha, Kristi. Ja aitäh põneva ülevaate eest, et alati on mõnus heita pilk ajalukku ja vaadata, kuidas midagi on mingid nähtused kujunenud. Aga mul on üks detailküsimus ja üks üldisem küsimus. Detailküsimus on see, et kebabi näitel, kas niisugused juhtumid nagu kebab ja kebab, et kas neid ikka saab sünonüümideks pidada, kui on lihtsalt 2 eri hääldus- või kirjakuju käest ja samast sõnast. Ja üldisem küsimus, et väga tore, et uues õssis kavatsetakse selgitada ja põhjendada, aga kas mingisuguseid soovitusi ei ole üldse plaanis anda? Et ei pea muidugi õpetama nii, et nii tohib ja nii ei tohi, see ei lähe kohe kuidagi, aga mingeid soovitusi, kas on plaanis anda? Vastan siis teisele küsimusele enne, et... Et siin oli just näha selle anneksiooni ja anneksiooni puhul, et iga selline keelemuutus ei saa muidugi normiks. Ja seal oli just näha, et osutatakse vigad ka keelevigadele, ortograafia vigadele. Kebab. Kuidas? Kebab ja kebab oli ka. Kebab ja. Et kas neid võib sünonüümideks pidada, oli küsimus. Selline on praegu ühendsõnastiku esitusviis ja ma usun, et neid võib küll sünonüümideks pidada.
siis on küsimus , et mis on sünonüüm ? Kuidas on defineeritud sünonüüm ? See on juba selline . See vist on juba järgmise mingi muu ettekande teema , aga sünonüümidega meil tegeleb jah Maria . jah , me peame praegu kahjuks siit selle põneva vestluse pooleli jätma , aga jah , täname siis veel kord .